Tiko vei keitou na brand rogo ena noda vuravura me vaka na Philips, Whirlpool, Sharp, Siemens, Hawkins, Honeywell, conditioner, e yani valenikuro kei na vuqa tale mo digidigi mai kina. Gokal's e veivotayaka ena veiya eso ena veisitoa ena noda vanua. Sa rawa ni volivoli vakadinau vei Carpenters se MH Homemaker. Gole yani vei Gokal's e Suva, Nakasi, Sigatoka, Nadi, Lautoka, Ba, Rakiraki kei Labasa. Gokal's, bringing you the best brands. Dreaming of a getaway for two to Singapore? Oh, o yau nikua ga i Singapore. Ei, gunu wai vakalevu me kua so na tatawai. Tatawai talitaga pateta mai na Coke, Fanta se Sprite. Na Serevou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na serevou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Serevou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. Bogi bula au mai Yabetatu. Bogi mudre rui talei. Baby au era vosa mai vei au. Ka tukuna na yacamu noqu itau. Sega tale niu vakatitiqa. Niu rogoca na domomu mai kea. Sa iko buna au qara. Me ko bula wai ni bula lai buna. Niu tu yavu mai na yaloqu e tagici iko ga. Ni totoka tu na nomu ivakarau. Sa mulamulaci au. Sa mai malolo tu ni vakanananu. Na gasagasa wale ga ni matamu. Sa vaka ga na tadra wale ga. Meu sotavi iko buna mai kea. Sa iko buna au qara. Me ko bula wai ni bula lai buna. Vou. Veitokoni kina na Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia, vinaka vakalevu vei kemuni kece na turaga na marama ni dau tale toka mai ena bogi vinaka nikua, 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Sa vakabula raraba tiko yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka oqo, donumaki tale tu mai na noda program oqo ni Rogo Sere Vou. Oqo e dua na gauna dau mai vakatakilai kina me dau mai voqa voutaki kina na nodra sere vovou na veimatasere ena noda vanua. Era veivakamarautaki tu, eda dau lai rogoca tu yani kina. Ia era dau, eda dau kaya tu, na ka ga eda rogoca ena retio, dodonu meda lai rogoca tale ga ena vanua era dau vakaitavi kina. Ia, qo na vanua e kena itekitekivu e mai voqa voutaki ke, ni out ga mai ena vei studio, na kena caka na katokatoni, kau sara mai vakadodonu kina vale ni walesi. Qo na kena matanikatuba ni kena vakatakilai kina na sasaga kei na taledi e tiko vei ira na noda daunivucu. Ia, bogi nikua, da vakavinavinaka tale ga kina ki na kabani qo na Bounty, na ke sega na Bounty, ke sega soti sara ni taucoko na kena mai vakatakilai, vakavotukanataki na nodra tatadra o ira na dau lagasere, me mai voqa voutaki tu na nodra sere ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e? Ia, noda sere vou tale ena bogi edaidai. Vei kemuni na sema tiko mai qori, vakabula raraba tiko ga yani ena wase ni gauna vinaka qo, vei kemuni sema tiko mai online, vakabula raraba tiko yani. Noda sere vou tale ena bogi edaidai. Qo na sere qo a voqa voutaki ena bogi. Na kamikamica ni rorogo au a rogoca ena bogi. Au vakabauta ni vuqa vei keda ena gadreva tale me na rogoca. Baleta na tekitekivu ni vatagi, na kena tekivutaki, raica na violin e gole kina. Vata kei na veilaini kece ni instrument, se na iyaya kece ni vagataki, iyaya kece ni vakatagi, ko e vagataki. E duatani sara ga na laini era muria, kila? Era veiwakanitaki vinaka sara ga, vata kei na iyaya ko e digitaki me vagataki. Vuqa na gauna keda nanuma ga de sa biu vata kece ga yani, iyaya ni vatagi cava ga biu yani me rawa ni rogo, e. E dau digitaki vakavinaka me rawa ni rau veisotari kei na sere. Ia oqo na domodra, tou na ilawalawa oqo na Senilaga Kali ki Koroilagi. Na sere vou e nanoa, sere vou tale nikua. Rogoca vakavinaka sara na sere oqo. Kena ivakatagi, vata kei na rorogo ni domo, na control nei ko na gone yalewa ko e lagasere tiko qori vata kei iratou na ilawalawa na Senilaga Kali ki Koroilagi. O ni sa nanumi kece tiko yani kina na itokani ni dau vata tale toka ga mai qori, vakanananu tiko beka. Rogoca na sere qo. Kena qo me nomuni. Mataqali sere vaqo na intro mada ga ya. Sa qai tekivu tu mada la na sere, au sa via soli bula sara tu ga qo. sere vou. Veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Au sa kurabui kau qoroqoro ga ena sere. Ke ratou sema se mai ena bogi vinaka nikua, na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, na ilawalawa na Sini Laqali kei Koroilagi, vei Jisoni Tukana. Ke ratou kece na nomudou ilawalawa. Vinaka vakalevu na sere totoka, dou sa mai voqa voutaki tiko ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Mai na intro kei na outro ni sere, e tekitekivu kei na tinitini se na bui ni sere ya. Na ivakatagi e solia, kila, e vakauqeta sara ga na yalo. Ka rau veiwekani vata sara tu ga kei na sere. O yau mada ga sa okata sara tu ga ni noqu na sere ya. Ia, au sa veinanumi tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka mai na Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua, kena qo me nomuni. Voqa ni domodratou ni lala na Black Sand. Sere la ni toro tale qo. Bogi ni veiyanuyanu qo na Viti FM, e kamica qai kati, e. Ia qo na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e kamica qai kati vei keda ena bogi vinaka nikua. Au vakabula raraba tiko yani vei kemuni kece na ilawalawa ni dau vata tale toka ga mai qori ena ivolamata. Sire Roko Tui Toga, ni bula vinaka. Vakabula tale toka yani qori vei Junior Masikau Mateo, ni bula vinaka. Mai na ni mai na yadra bogi vakayacori toka qori mai Wailoku Depot, Mateo Masikau kei Davui. Ei, Tix Butaqa, oi, Small Buturaki. Ei, Apps Vakadrauna, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Tai Seko, ni bula vinaka, mai na ni mai yani kina qori mai Soliyaga, mai Beqa, dou bula vinaka. Iliseva Liku Kacivaka, Kavikaca. Ni sa na bula vinaka tale mai, e. Na vakalevu na sema tiko mai. Mother Mangal, ei, bula mai, great evening, Lalomas from Mother and Varsity promoters of GFI Nakasi. E Nausori, e, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. E Lesi Tinai Tukana, e bula vinaka mataqali, sa le, mo qai nanumi tu ga yani kina vei kemudou na vakayakavi toka ga qori Hawaii. Nanumi tale tu ga yani kina qori. Isa, dou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mataqali ena bogi edaidai. Valewale na Saki, ni bula vinaka, tau, me nanumi yani kina vei Mario Seru, nona pass out tiko na siga nikua, e, ena tabacakacaka ni ovisa, vakanuinui vinaka tu yani. Mali M Rakanace, bula vinaka, bula vinaka mai tau, veinanumi tiko ga yani ena loma ga ni koro qori e Tavea, Lekutu, Bua. Qo ga i Namarama i Labasa, i Savanananu Tubei na koro, na turaga noqu tauvu qo. Asenaca Tinaifi, ni bula vinaka, sema tiko ga mai Sukanaivalu Road mai Nabua. Na bogi vinaka nikua. Vakakina vakabula tale tu yani vei Di Seni Karawa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei na timi ni Navatu Secondary Under 16. Na sota tiko kei Saqani ni mataka, sa vakanuinui vinaka tu yani. Tukana Ilaisa, e dou bula vinaka. Ratu Tomu Tuicolo, ni bula vinaka, bula vinaka kemuni. Me qai nanumi rarawa i Ba, tara sara tiko na batabata ena bogi nikua, isa. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nidai. Tui Sawau Aseri, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Bulou Lusiana, vakabula tale tu yani qori vei Amelia Qali Turaga. Ni bula vinaka. Me qai nanumi tale tu ga yani, vei kemudou ga qori Banaras Lautoka, Elesi, Elenoa, Nani, Ase kei Amelia. Dou sa nanumi tiko yani tinai kina, e dou bula vinaka, e. Vakakina vei Silika Sese Damuni, ni bula vinaka, me nanumi yani kina Sose Qona Vakaceli Togoro mai Lokia. Vakabibi ga vei iratou kece na Tako, na ka kena iliuliu ko Talevu Mata kei Tamai Jale, e dou bula vinaka. Ratu Sela Vurabera, ni bula vinaka, cola vinaka momo me isa, dou bula vinaka mai Sikituru mai Nadi. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nikua, Di Seni Karawa, sa vakabula oti toka yani vei kemuni. Senaca Tinaifi, nanumi tiko ga yani kina qori, vei Salinieta Nasorowale kei Sainiana e Cunningham Stage 4. Dou bula vinaka. Vakabula tale tu yani vei Tui Sawau Aseri, sema tiko ga mai ANZ Pack Ops, Kalabu. Yadra bogi tiko ena bogi vinaka nikua. Vakakina vei Mark Junior, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina vei Hebron kei Ben e Longniddry, mai Peritania. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Ateca Dicoco Tabua, ni bula vinaka. Nanumi yani kina qori na room na 21, Sisilia mai na yatu Lau. Sisilia Lau, Sisilia Talica, Milki, vakakina Laisa, vei Nina Laisani kei Ateca Dicoco Tabua. Dou sa nanumi tu yani ena wasi ni gauna vinaka qo. Di Seni Karawa, me nanumi tu yani kina vei ira na timi ni Navatu Secondary School Under 16. Sota kei Saqani Secondary ni mataka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Vei kemuni kece tale ga na lai veitokoni tu vei ira na gonevuli ena siga ni mataka, ena vuku ni sotasota ni Deans. Qai vakoto tu mai na nomuni taba ena Viti FM, e rawa ni eda veitokanitaka tu na vuku ni tavi, era lai dau vata kina o ira na luveda, e. Okay, vakabula tale tu ga yani ena bogi nikua, vakabula tale tu ga yani vei iratou na ilawalawa ni Rokolote. Dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wasi ni gauna vinaka qo. Me qai nanumi kina Musuniwai Street Lautoka kei Mark Ba, Jobi Soseqona tiko ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka yani Imi Senivutu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nidai, me qai nanumi ga yani kina qori na boy ni mai Togala, qo ga Malevani, isa, dou bula vinaka. Serena Daunitutu, ni bula vinaka. Setebano Bokai, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Kunu. I Nika na Unu Veitalatala, isa, dou bula vinaka. Ladi Bilivalu, ni bula vinaka, veinanumi tu yani vakanisila mai Laqere qori. Amelia Vax, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Cava tale toka ga i ke na noda program qo ni Rogo Sere Vou ena bogi nikua.